Эфиралда буго Хунзахъ телевидение. Байбихьулеб буго нижер иргадулаб «Мактабалъул къибилалъухъ» абураб передача. Гьаб передача бахъизелъун дида ракӀалде ккана Хунзахъ лъималазул библиотекаялде сапар бухьине. ТӀоцебе библиотекаялда лъималазе ва гӀулилазе батӀаго хасаб отдел гӀуцӀизе хӀукму ккана Америкаялда. Дуниялалда тӀоцебесеб лъималазул библиотека рагьана Лондоналда, 1750-абилеб соналъ. Российская империялдайин абуни, лъималазул библиотекаби раккизе байбихьана 19-абилеб гӀасруялъул ахиралда. Гьедин, 1878-абилеб соналъ машгьурав библиограф Андрей Тороповас Москва шагьаралда рагьана тӀоцебесеб лъималазул библиотека. Хунзахъ лъималазул библиотекаялда руго батӀи-батӀиял тӀахьал, выставкаби, гӀелмуялъул ва технологиялъул соналда гӀуцӀараб уголок. Гьезул ва гьел гурел цогидазул дие бицана лъималазул библиотекаялъул хӀалтӀухъабаца. Дица библиотекалъ хӀалтӀи кьун 46 сон. 46 сон хӀалтӀилин гьани лъималазул. Рокьул чагӀи хӀалтӀизе кколаха, гьани лъималаздехун, гъози буги, нилъергули буги, кинав кьезеги. Ну, лъимал, цо кӀуди чагӀасецин, цо дацо хеккун навстречу рачӀун, гъозда гьоркьо гьол хӀалтӀиги цо дабецинги букӀуна, гъозда гьоркьо гьезе хӀалтӀиги бигьа букӀуна. Детский библиотека, лъимал рукӀун ани чанго батӀи возрасталъул, рукӀун малышинул, первый, четвёртый классалде щвезегӀан, хадуб средний возраст букӀуна, хадуб старший классал рукӀуна. Киналго жидеда-жидеде данде ккар къагӀидалъ бачун гьанжеца хӀалтӀи гъози данде кколи профильда рекъон. Ну, детский садал рачӀун жани старший группаги, средний группаги, цо-цо библиотекалда экскурсия хӀисабалда рачӀун гъолги рукӀунха, динги цо-цо батӀи-батӀиялсаги рачӀун нижелъе ЦӀадасан, цо сон рачӀун ана, ТӀанусасан рачӀун ана, школьникал рачун. Гьединан, нижер аб районда детский библиотекалъидал. Нижер ани лъимал васесей район рачӀун гьула. Гьеб пишат ас бищиз ккани цӀакъ тӀехь цӀализе вокьиз кколеатиги. Дур тӀахьалдехун рокьи лъимерлъиялсанго ищ щукӀар? ТӀахьалги рокьулел рукӀан дида совет хӀукуматалги ахӀалхъун тӀахьалги ротӀо уже букӀинчӀелъулха тӀехь квачӀги бокьулеб, тӀехьалги рокьулан, дие кидго ЦӀас ХӀамзат рокьулан, Расул ХӀамзатасул рокьулан. Цогидеги иностранный писатель, советский писатель, интересный тӀахьал чанги рукӀуна. Ну, цӀалдезе унаха гъойинхал, требовательныйги ан цӀалдезе гьолаха. Ну, цӀалдезе унан кидаго, школьный программалда рекъон цӀализе ритӀизе ритӀулан. Гьелда рекъон цӀалдезе кколан. Гьанже цо закон чучун буха. Гьединлъидал, ну, цӀалдезе лъимал рачӀунел олжугур дир, ну, лъимал цӀалдезе рачӀуна. Школьный программалда рекъон реферат хъвазеги, кинаго, школьный, внеклассный чтениялда сед къваригӀарлъиги, кисаги, кив къваригӀани информация къварараб библиотекалда рачӀуна. РачӀун лъимал. Дур хӀисабалда киналъуй ин кколи унгунго библиотека? Унгунго библиотекарлъун йикӀин кканани, гъулда кинаб жо лъаз ккола. Например, жанни читатель вачӀани, агъо чис, дие кьур запрос, дис васул тӀагьазес ккола. ТӀехьаллъун фондалда жанни гьани вищи тӀохьод гьоркьоса тӀехь батичӀунани. Гьанже иш гьаб компьютерный век. Компьютералдасан балагьунги нижеца электронный почтаялъ хӀалтӀизабун кьола цохъаб тӀехь. Ну, энциклопедия гурун жо ани большой советский, и старые издания, и новые издания, детский гируго, справочникал гарун гируго, детский гарунги, батӀи-батӀи сериялъул тӀахьал руго. «Я познаю мир» ил орно гъозасан ралон нижеца запрос тӀугьазул кашиюн гозол. Ну, нижер ани цохӀо Хунзахъ жани кӀиё школа гури, нижер ани рачӀунха киса-киги по району, например, по удалённые пользователи ил олоз, гьанже читатель олар пользователи ил ол, удалённые пользователи, нижеца через телефон, через онлайн, через компьютер, нижеца цо запрос тӀугьал кинози къваригӀани, кечӀ къваригӀаниги. Гьабзан Дагъистан хӀалтӀахъал кочӀдулуго, нижеца кьоллухъо рясил къваригӀаниги, школалде къваригӀаниги. Нижер ани цохӀо лъиялго рукӀине гьул, лъиял доркьо хӀалтӀули, руководитель детских чтений мил он учительзе, сетсадалъул воспитательзе. Гьани воспитательзего рахъинон ан кинани детский учреждение гьаб цӀи школа лъугӀарахъалъ, кинани совместно цадахъ хӀалтӀизейилан. Гьанир руго детский учреждение кин вале школа искусств аскӀов, дом пионеров. Ну, центр детей среди инвалидов гъозоги. Ну, цадахъ гьолха хӀалтӀи кино гьолихъ мероприятие гаруги, нижес цадахъ гьолха основном. Чан тӀехь бугеб нужер библиотекалда? 23408 бугел ккола. Гьезда хадуб нужеца хъулухъ щиб гьабуна? Нижеца хъулухъал нижер лъабго рукъ ани, цо хранилище лъол, тӀахьал цӀунил рукъги буго, цо абонемент тӀахьал лъугьинзухъ кьолебги гьаб зал буго. Ну, тӀахьал проветривать гьайз ккола, моцӀи-моцӀи санитарный денги гьун рацӀцӀин ккола, хӀур-мучӀ бацӀцӀинха. Итаки книжный пол кидаго квеш жо ундул беразеги лъигоги. Ну, тӀахьал гъорлъ хӀалтӀиз ккола кидаго. Например, лъиялца, жакъа цо асосан цоги алкъазул битӀиз ккола, ритӀиз ккола. Ветхий тӀахьал лъугьуна читализас гӀемер кодоросарал тӀахьал уже 33 страницаласа тӀаде, уже 33 страницал щвезегӀан тӀехьалъун цере страница гьечӀунани гъоб тӀехь уже ветхий вукӀун, лъималца росулар, ос бисагьул нижеца. Устаревший вукӀуна чанги, гьажиси заманалда цӀи-цӀи раккули. Ахай дандехун, цере устаревший рукӀун, гъолги нижеца списать гьола. Цо гьадин жалган рукӀун, гъол фондалда гьоркьо гьазе ва щун бищун бацӀцӀалъи чӀезе ккола фондалъе. Проветривать гьун, гӀункӀкӀодаса цӀуниз ккола, гӀункӀазе цӀакъ рокьул тӀахьал. Ози даролъун, гьадин гьолха. ПарсихӀат, кигӀан заманалъ мун хӀалтӀилей библиотекалда ва кин дуда ракӀалде ккара гьаб пиша тӀаса бищизе? Дун библиотекалда хӀалтӀилей йикӀун 15 соналъ. Библиотека дие гьитӀикӀ къокъос нахъ цӀакъ бокьулаан, дун гӀемер хьвадулаан библиотекалда. Пиша бищизе гьадинаб мисал ккана. Абонементалда йикӀан хӀалтӀулей Сидрат Гансанбекова. Гьелъул хӀалтӀи дида цӀакъ берцинаб бихьулаан, гьедин ракӀалда кколаан хокӀара бокьиланил библиотекалда хӀалтӀизе. Гьаб буго нижер тӀабигӀаталъул бищун кӀудияб выставка. Гьанир руго гьоркьор хер-чӀахӀалъул, хӀанчӀазул, ралъад-океаназул. Гьаниб бищунго кинал библиотекалда рачӀарго тӀахьал росула, животныязул цӀализе. Гьединго лъималазул тӀахьал цӀализе интерес бижизабизелъун библиотекаялъул хӀалтӀухъабаца гӀуцӀун буго цӀалдолезул гама. Гьаб буго нижер, нижеца цӀиб ургъараб читающий кораблик. Гьаб нижеца гьаб ургъун буго лъималазул дайги гъира бачӀине букӀине цӀалиялъун. Гьаб гьоралс нахъе гьаниб лъимал рачӀана, анкьго-микьго брошюра цӀаралалги лъугьана. Гьаниб гьал стикерал чӀвала, жодоца цӀалара тӀехьги хъвала, жодорго цӀар, фамилияги хъвала, чӀвала гьаз. Нужер гьал стикерадасан бихьулеб бугоха, лъимал гьаниги рачӀун цӀалулел ругел куц. Гьаб заманалда лъимал цӀалдолел ругищ? Руго, цӀалдолел, жо букӀунаро цо дагьа, цо чи хъухъе буго родителазулги, учителязулги буго, учителязацаги цо унгонлъун внеклассный чтениялъул городалъ гарун приезжий вукӀун идал гарунги. РукӀунха рачӀун гьадин кӀуди списокал кодаккун цӀалдезилан. Ну, гьаниб цеце ва совет хӀукуматалъ изан рукӀунан, гъодина учителяз жалго рачӀунани. Гьанже цо дагьа гъоб списокал гарунги, гьечӀо внеклассный чтениялъул дарсиде гарунги. Ну, читализе рачӀуна, школасан рачӀуна, гьващего рукӀун читализе. РукӀуна, ну, жодего информация къварарахъалъ, дополнительное образованиелъе жо къварарахъал рачӀун, анча рачӀун. ТӀахьал читализе рукӀуна. Кина тӀахьал цӀалил дуца айли гӀумачӀун гӀелалда, гӀолилазда? ГӀумачӀун гӀелалъе, ну, жинди-жиндир букӀинеша бачӀар лъималъе, жинди-жиндие бокьулев, цози фантастика бокьула, цози экологиялъул тӀахьал бокьула, цози животныйзул бокьула, цози растениялъул бокьула, ну, цози Расул ХӀамзатов бокьула, цози Гьазу ГӀали бокьула, жинди-жинди поэтги, жинди-жинди бокьа-бокьа жоги, гъози бокьахъин кьолаха тӀехьги нижецаги. Ну, склонностал гьечӀел лъимал ругони, гъовги цо дагьа направить гьавул нижеца гьадин лъи тӀахьал ругин нижерани, цӀи тӀахьал рачӀаралъ нижеца гъоза рихьул, гьадин тӀахьал ругин, гьадин нижал ругин, нижеца гьадин тӀахьал рихьизал гъоза, новый книгазул обзор герун гьавул, гъоза бичӀчӀизал гьадин цӀи тӀахьал ругин рачӀунел. Ци гьадин эл тӀахьалги рачӀун гьечӀо, гьечӀун бугел рекъон гьолевха. Гьаб заманалъ буго тӀахьал электронный къайдалъ цӀалулел. Дур гьелдехун кин бербалагьи? Ну, электронный къайдалъ цӀалулел тӀахьал гъолги, вообще-го электронный къайдалъ цӀалулел тӀахьал гъолги, худасеб босун лъолел тӀехь гъоб гъажан электронный къайдалъ цӀализе важани. Ну, нижер фондалда нижеца запрос гьазезе гъос ор тӀехь батичӀони. Сонцеракъад нижехъе обращаться гьавун йикӀан цо учительница, иностранный писателясул цо экономикалъ хурхар тӀехь. Ну, нижер гъоб батичӀ нижеда. Электронный къайдалъ гьазе ва центральный алтӀанха дасан шаришул лъидал лъаларо. Но электрон дес къотӀан нагъаб гъоб тӀехь гьечӀ, гьанир раккис кколха электронкалде. Гьедин гьолха. Ну, всё равно гьадин кодой тӀехьги гьосун цӀалулел жоги. Конечно. Ну, компьютералде склонность лъей чагӀи жодор рокъо компьютер буго, нижер гьаниб компьютералде обращаться гьавуларо. Охьоде обращаться гьавула. Ну, рокъо компьютерги гьечӀеб жо гьорчин, нижелъ вачӀун компьютералсан гьез. Лъимералъе вообще цӀалдезе бокьулеб гьечӀунан щиб гьесго? Лъимезе цӀалдезе бокьун гьечӀони, родителазе рукӀун чанги цадахъ семейный, цадахъ рачун рачӀуни. Ну, унго нилъеда гъозда гъоб бижизазе кӀвелароха. Ну, постепенно дада жогӀаги, цо школьный программа жиндие ара жогӀи босси вачӀинезе, хӀаракат гьахъулаха нижеца кӀвечӀун, жиб бетес ккола. ГьабсагӀаталъ жаниб буго хабар, цо-цо библиотека къазейилан. Дур гьелдехун кин бегьула гьеб? О, гьедин тӀаде кинал библиотека руго гъол. Царское время рукӀарал библиотека. Советское время вообще централизация гьун, изагӀан кӀодо гьун, расширить гьун гӀемер бакӀалги рагьун лъикӀ расширить гьун библиотечная сеть. Ну, гьанчи цуда олих къварун гьечӀилан, къварун щай къварунаре. Жакъа детсадике лъугӀун лъимал рачӀун школалде. Школ дополнительный образование, школалъе кумекчи гӀачарунищ. Ну, жакъа школалъе жодор къваригӀараб информация кигъул инкколин хал библиотека гьечӀони. Уна студентлъун цӀализе вай Махачкалалде, кий унго, опять ун читальный залалде, библиотекалде. Ну, хадув батӀаго хӀалтӀизе лъугьар, цӀализе лъугьарахъалъ тӀехь къваригӀунел жо бачӀинейилан, но цӀалан лъикӀавха журнал гӀайбукӀун бецецин, крестьянка ун, вехьиназеги киназе ватӀатӀар тӀехьал журнал гьанже, тӀахьазасецин журналги рокьун жир ани, детский журналги изан рукӀун жир, илги цӀалула. ТӀехь гьадин рукъе босун, «Непоседа»яли, «Мишуткаяли», «Весёлая Карамурзиевка», «Юный натуралист» цӀал рокьула лъималазе. Ну, библиотекалда гьедин бер балагьиха, даже Маккалда МухӀаммад саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам гьесул рокъо библиотека буго. Жинди-жиндир строялда рекъон, жинди-жиндир хӀукуматалъул политикалда рекъон библиотека гьечӀо, киниги гьечӀо. Просто нилъ рукӀун хӀал, мусульманский миралда руччай гурхӀа, нилъеца кӀиго цадахъ хачин кколи, и светскийги, и мусульманскийги. Ну, мусульманскийги бачинха бокьар чи, щуди бокьар, гъоли мадрасалу гъой ин бокьар чи. Ну, цо къварил ккан библиотекалда раккили. Гьаб заман муцӀа квешизан, наркотикал гӀемерлъун руго, пиводул шайги руго, кӀалтӀа чӀвазе щун гӀисин гӀеллъухъеги тудани, ожо молодёжалъухъеги. Халда хъалин цӀалу кӀокӀон гьахъадин жол руссинан, родителизасе туда кӀвар кьунани, учительзасе кьунани. БатӀаго библиотекалде ан чиясе зарал гьечӀо. Нилъер цӀалас хӀамдалде цӀомо тӀехьал хӀакъ дуц гьомахъ квер батӀида тӀехьги дуй бокьин пайда кьоли. Ну, пайда кьолха тӀехьал, тӀехьал пайда кьечӀ мукӀунаро. Ну, лъимал бакӀ-бакӀ руссинан, библиотекалде ан лъикӀого, хада мадрасаде ан лъикӀого, жодего динирахъ, нилъер метерис къолде бокӀине. Ну, тӀехь МухӀаммад саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам рещтӀа Къуръанги тӀехь буго, гъолдаса нилъе дуниялги ахират ккеязе тӀехь буго, гьечӀищха? Ну, гъобги тӀехь буха. Ну, аб, тӀакадан гъоб бачунарха нилъеца, бачунищха мусулманца бачинар. Ну, абги тӀехь, ну, адан хӀукуматалда ругеха, нилъеца аб бачине гьул, аб, цота, цо приятный цо тӀехь цӀализе щун хадуб. Пожалуйста, бокьан художественный бокьан, нилъер хӀалтӀуд барав, цо научный вукӀани, киноани тӀехь бугун, гьел гьеб алжани, гьеб выставка, гьеб алжан рун жер кинаниги отраслевой литературайил ол эде художественный гуред. Ну, гьеб алжанас гьеб тӀехь щайх бегьилар, природалъ хӀакъалъ эни руго. Кинав жо хӀакъалъ дуй тӀехь бугени. И про историю, и про географию, кинал тӀахьал ругени. Гьеб тӀахьал щайх цӀализе гьелар, лъилъазе. ЦӀалар чияс цода гӀакълуги гьачӀунха, гӀакълу кьолде тетӀо хьоца. Бихьар кинолъи кьолде чанги гӀакълуги, чанги жогиш. Ну, къваригӀун инчӀан хӀукумат рагьиларун лъиул гӀадазе. Дети — наше будущее оржо, цода капитализм кӀочон туно совет хӀукумат бугехалъ, гьагъа Дом пионералъ це рагьун унар лагерал, лъабго-ункъо, гьаб букӀун летний каникулаца рагьулан, лъабго-ункъо патав кколан, гъозу 10 сул, 12, 15 унан. Къаси рокъой унан, радал рани рачӀунан, къади кваназе гьолан, хадуб бакъайлъан анигуро унан. Гъо цӀалъи вариантал луан гъол, ну, бече чагӀац ритӀел гъол лъикӀ-лъикӀ лагерь цогидади. Ну, цоги цо резкий чагӀац вай рачӀунан, лъикӀал луара, батӀаго спортивный жал эзе рукӀунан гьоли, хас гъозадан ккол учителзеги рукӀуна ва нижеце гьола, нижеда кӀвар жо, учительзаце гьола. Нани хадна вов цӀалъи гуан, гьанж гъов лъимал гьанж бокьулел чӀухӀадан, гьадан, гъодин. Ва лъимал ураллуй чи щечӀ годиел, родительзазеги щечӀел. Ну, и мадрасалде ритӀизе. Ниж гьенир рукӀаго, библиотекаялде рачӀана жидерго учительницагун тӀоцебесеб классалъул цӀалдохъабиги. Абизе ккола, тӀоцебе гьезул бер анин тӀабигӀаталъул хӀакъалъулъ ругел тӀахьазде. ХӀайваназул, хӀанчӀазул, гъветӀ-хералъул тӀахьазде. Библиотекаялъул хӀалтӀухъабаз лъимазул гьабуна библиотекагун лъай-хъвай. Бицана тӀахьаздехун букӀине кколеб бербалагьиялъул ва библиотекаялда жаниб букӀине кколеб рукӀа-рахъиналъул. Библиотека. Библиотека, молодец. Библиотека ккола тӀахьазул рукъ. Нужее тӀахьазул рукъ нужее ани, ва рокъор руго гӀемер тӀахьал. Нуж гьатӀин ккола ани, жакъа нужер нух тан уже гьанже. Бикарай? Дун ани тӀахьая. Бикарай, молодец. Ани гьатӀин ккола, гьадина нужер гӀемер жоги лъази. Не классный чтение, цоги-цоги нужерги. Эцезе тӀехь цӀалани нужер лъикӀ вукӀун. ТӀохьодасан гӀемер лъал, тӀохьодасан. Эхь буго нилъее тӀасана цӀохиго гьудуллъун букӀин кколеб кидаго квер гӀатӀида тӀехьили кидаго тӀанте пайда кьолин он. ТӀас ХӀамзатги изагӀан нужее хъварал тӀахьал эсулги руго, изагӀан Расулги руго. Нилъ ани бецецин тӀахьал рукӀун, хӀачӀазул хӀакъалъулъ рукӀун, хӀайванзул хӀакъалъулъ рукӀун, бокьарал тӀахьал рукӀун, жани рачӀа нуж, бугеб жо нижеца нужехъ кьун. Нижер ани, тӀахьал кьол рокъой бесплатно, дукад анализ тӀес ккуразул. Но только тӀехь 10-20-де жани цӀализе, цӀалун тӀехь рокъой щвезе ккола. Нужер цӀализе гъоб тӀехь бокьичӀони, цоги хисизе рачӀин ккола, бокьанани, цоги тӀаде дайги лъикӀ-лъикӀ росизе рачӀин ккола, батӀиде рукӀун ан тӀахьал. Нужер кин тӀехь бокьун бугеб, анищал нижер тӀаяс ккола, нижер гьадин тӀехь бокьун буго, гьадин тӀехь кье нижее гури. Ани бищизеги бегьулха, аниги бищизе бегьулха, аниги рукӀун тӀахьал нужер церхъун, нужер цо жаниблъун бищизе бегьул тӀехь. ТӀехь босун рачӀун хадуб, нижер буго гьадин берцинаб кораблик прочитанных книг. Гьадин берцинаб стикерги босун, гьалда хъвала нужеца цӀалараб тӀехь. Эхь чӀвала гъва, гъоле, нижеца чӀван вуго, гъоле рачӀар чагӀазул, гъоле динан. ТӀехь нужерго гьитӀикӀ яцалъухъ кьезе буларо. Но гъоб цӀуниз ккола. Но яцалъухъ бегьул цадахъ халай. Нужерго яцакуги, нужер цадахъ гӀемер жо лъазе букӀин, гъогун цадахъ бицинев нужеца ва тӀехьалда гъоб яцакуд яги вацакуд лъалархидал цӀализ. Нужеца бицинев гьадин хъван буго, гьадин хъван буго, гьадин хӀакъалъулъ сказкоги лъун. Рахала ахӀтӀезе гьуларо, цоцазда квеш рагӀи азе гьуларо, цӀакъго гьаракьалъун кӀалъазе гьуларо. ТӀехьги босун, къоле выставкаго экологиялъул, нилъер земной шаралъул, животныйзул, къоле гьудукӀалда кӀудияб выставка. Гъобги хвас бокьа тӀехьги босун, гьаниб гӀодоги рукӀун цӀализе гьула. Нужерго подружка рачун, нужеда лъалел лъимал рачун, кружокалда руг цадахъ руг лъималги рачунги рачӀинел библиотекалде цӀализ. Эдин рачӀун лъимал нилъер ани гӀемер руго. Аниго цӀалун, анкь-анкьги же тӀехь цӀалар лъималги руго ани. Первый классалъ рачӀун рукӀана. Интернеталсан информация балайз рес вугищ нужер гьаниб лъимазе? Буго. Нижер гьанив вуго кӀиго компьютерги цо ноутбукги. Лъимал гьабсагӀатил цӀакъ рачӀун вуго, жидеего къваригӀараб тӀехь балайзеги. Например, рукӀана цо дацигӀан цо яс ячӀун, тӀехь батичӀилан, нижеца гъолъи бахъун кьун интернеталса скопировать гьун. Эдинго рукӀуна проектазе, титульный листал гьазе гъоле жакъаги рачӀун вукӀана. Энх жидеего къваригӀара цо проект вукӀан английский языкалъул хъвали, цоц Хэллоуиналъул бахъун ана, цоц Новый годалъул ана, лединан рачӀун уна бокьул. ЦӀадолезул кигӀанцӀ къадар буго нижер библиотекалда? Нижер библиотекалда лъагӀел ахиралда 1000-гӀанси читатель гӀолаха нижер. Нижер библиотека районде детский бугелъул, район масштабе нижеца бачӀар читатель нахъ чӀваларо, щи росулъ вачӀаниги, щивас вачӀаниги, гъозие поддержка гьун нижер ани фонд цо детский лъикӀ бугелъул, гъов фондалъа нижеца гъозухъ тӀахьал кьол моцӀи кьунги, цебе передвижкаялъ рукӀарал гьанже удалённый пользователилан. Гъозие нижеца цо дагь моцӀица цӀализеги гӀур фондалъ тӀахьал кьола. Гъозги рачӀун нижее читадлъи, гъозги цӀалар, нижее рукӀун гъол читадлъизе. Гьадна нижеца гӀезолхо, кӀиго школалда эвогони гьечӀо, кӀиго лъабго школалда ани гьеб огони читадлъизе рукӀунар, но по районном масштабе нижеца гъодин охватить толха. ГӀезолхо читадлъизе. Постоянно рачӀун рукӀуни? Постоянно рукӀуна, лучше читадлъизе рукӀуна, лъикӀун цӀалдолел рукӀуна, рукӀуна читадлъизе. Доле нижеца пароходом моцӀи читадлъизе, дова цӀалдолезе рале читадлъизазул. Ну, рукӀун лъикӀун цӀалдолел лъимал рукӀун, лучше читадлъи нижеца гъозулгун, бенефис читателей он бу гьанже гъоб цӀия мода ккун, гъол аниги ахӀун, гъози цо нижеда кӀвар сайгъатал жо кьун, гъол цо дайги гъирабазулха читадлъизазул рачӀин рукӀин. Чан сон барас бачӀунев лъимер библиотека? Лъимер бачӀин бегьула уже цӀалдезе, лъан первый класс, уже сон цераб рачӀун, гъол уже читадлъизе лъугьин рачӀар чагӀи руанани. Читадлъизе, гъодин первый классалъ рачӀинев читадлъизе ани. ГӀемерис кин тӀахьал росулел, кин жанралъул бокьулел? Ну, лъималазе жинди-жиндир жолда рекъон рукӀинарищха, жинди-жинди бокьули тӀахьалда рекъон рукӀинарищха. Ну, последнее время гьанже экологиялъул кӀудияв такой гьанже, ну, гьел экологиялъул животныйзул, гьагъал растениязул, гьагъазул тӀахьал рокьулеха. Ну, историялъулги рокьул лъималаз тӀахьал рокьул чагӀазе. Жиб-жиб темалда, ну, малышал нижер ани по группам рукӀун читадлъизе, первый, третий классил, он рукӀун гъол малышазе гъози сказка рокьилаша. Средний возрасталъул анлъил-анкьил классазе цо дагь цо более, цо дагь жодорго школьный программалде хурхар тӀахьал рокьул гъози, анкьил-микьаз уже гъози цо дагь романал рукӀани, щал повестал рукӀани рокьул гъози, лъикӀ тӀахьал рокьул кӀуди, более старший читадлъизазе. МагӀарул мацӀалъул тӀахьал ругин нижер? МагӀарул тӀахьал цӀа унти кӀуди тӀахьал нижер, ЦӀас ХӀамзатил, Расул ХӀамзатовасул. Гьагъал лъималазе хъвар тӀахьал гьечӀо. Гьеб кидон нижеца поднимать гьолеб вопросги букӀани, нижее щолечӀо. Ругел рекъезун, цедезун рекъезун, гьадинан цӀунукъун чӀезун ун гьанжеца. Эл росизе рачӀуни чагӀи магӀарул? МагӀарул тӀахьал рачӀун, конечно, цӀехола школьный программалде рукӀун гъол магӀарул тӀахьал. ЦӀас ХӀамзатил, Расул ХӀамзатовасул, Васо ГӀалиевасул. Ну, гъол руги жал кьола гьанжеца. Гьей жал киса рачӀинел. Нужеца кин руаниги тадбирал, мероприятиял тӀоритӀулел? Мероприятиял тӀоритӀул нижеца, ну, малышазда гьоркьор сказказул тӀоритӀулха, более средний возрасталда гьоркьор цо дагь гъозинда кколей гӀадин рукӀунаха. Нижер мероприятиял нижеца гьола жиб-жиб, например, календарный дата рукӀуна. По экологии рукӀун гъол, историялъул рукӀун гъол, писательзазул рукӀун, гъозе данде ккар утренникал рукӀаниги, беседа рукӀаниги, час поэзии, ну, гьанже батӀи-батӀи цӀарал лъун гъоза, ну, батӀи-батӀи къайдалъ проводить гьолха нижеца мероприятие, лъагӀали жан рущин киналго гьав календарный знаменательный датаги охватить гьун. Гъозе данде ккола лъималаз. Гьале хал цего санца рукӀара, рахъара суратал гьарун нижер ани лъималца гьора. Гьале наши мероприятие. Гьале гьадинан це компьютералъ рахъизе рахъун, папка гьомон жеца чанали сон це, ункъо-щу сонлъун руани, исан сонлъуги руха, неделя детской книги, жо гаранги гьохун жеца жиб лъагӀали ихталзаналъ. Халда гъолъулги рукӀунаха, гъозулги рукӀунаха гьоли, вот мероприятие, гъол нижес кинал рахъизе рахъун Инстаграмалда, Фейсбук нижес гъо, нижер гъол рихьизе кколелъулха. Мероприятие рукӀун нижер. По классам, классам гьоло. Цебе букӀараб заман, умумул, гьезул рукӀа-рахъин, ватӀаналде рокьи, гьелъул тарих лъай, гьеб кинабго гӀун бачӀунеб гӀелалъулъ куцай ккола цӀакъ кӀвар бугеб ишлъун. Абизе ккола, лъималазул библиотекаялъ гьелда сверухъ мурадалде щвараб хӀалтӀи гьабулеб бугин. Гьаб рукъ буго нижер гӀурус классикалги, Дагъистаналъул литератураги, зарубежный литератураги жаниб бугеб фондалъул рукъ. Гьединго гьанир рокъоб буго нижер фольклоралдехун гьабураб выставка. Гьаниб гьабун буго цегуси, лъималада лъазе букӀине, цегуси щор букӀа-бахъин букӀарал. Гьал ясикӀай-васикӀай руго цегуси умумузул заманалъ рукӀарал гӀучӀазул ясикӀай. Гьединго гьаниб выставкалда руго фольклорал хурхарал тӀахьал, гьединго альбомал, гьаниб лъималаца ахӀул рукӀарал тӀаде рахъиналъул кучӀдул руго. Гьединго цони чиясе къваригӀан гьадин альбом кьола нижеца гъозул хӀадурулел мероприятиялъе кумекалъе. Гьединго гьаниб буго рагъул гӀахьалчагӀазе гьабураб выставка. Гьанихун буго нижер выставка спорталде хурхараб, наркотиказдехун, гьединго учителасе кумекалъе литератураги. Пишацоязе, районцоязе щиб гьаризе ваайз? Дис бищунци гьарила гьаб квеше зангиго, чорхое сахлъиги, гьаб квеше щинжосе цӀунизеги, цо ракьал, цо ракъи-къечалъ ригь цӀуниги нилъ Аллагьас, гьадин берцинги хутӀайха. Жи эл лъималги гьедина цо лъикӀ рахъалдехун руссинез тавфикъ кьеги хакинезе. Районцоязе дие бокьун буго гьаризе чорхое щулияб сахлъи, талихӀаб ва аваданаб гӀумру. Гьединго бокьилан букӀара гӀун бачӀунеб гӀелалъ цӀалиялдеги лъаялдеги цӀикӀкӀун кӀвар кьезе. Хасго ахир заманаялда лъималаца бицунеб буго гӀурус мацӀ. Бокьилан букӀара школалъги улбуцаги рахьдал мацӀалде цӀикӀкӀун кӀвар кьезе. Нижерго рахъалдасан нижецаги кӀвараб кумек гьабила. Гьале ахиралде щвана нижер жакъасеб «Мактабалъул къебелъухъ» абураб передача. Ахиралдаги бокьун буго Хунзахъ росулъ бугеб лъималазул библиотекаялъул хӀалтӀухъабазе гьаризе чорхое сахлъи, гьабулебщиналъулъ икъбал ва хӀалтӀулъ чӀахӀи-чӀахӀиял бергьенлъаби. ХӀурматиял телевизоралъухъ балагьулел, нужее нижер канал тӀаса бищаралъухъ баркала, сордо-къо лъикӀ, сагӀат лъикӀаб батаги.